Оҡшағас, миңә 10 кеше кәрәк. 5 егет һәм 5 ҡыҙ. Уйын уйнап алайыҡ, ҡапыл ғына, әйҙәгеҙ. 5 ҡыҙ. Тапамайбыҙ бер-берен. 5 ҡыҙ йыйылды, булды, булды. 5 егет. 5 егет, рәхим итегеҙ, егеттәр. Берәү, икәү. Бер шартланды, шарт. Кемде күҙгә төштө? Бейеп йөрөгөҙ, бейеп йөрөгөҙ араһында. Әйҙәгеҙ, бейегеҙ. Йәгеҙ, бейегеҙ, былай ғына, былай ғына ҡарамайбыҙ бер-беребеҙгә. Егеттәр, бейегеҙ, ата уйнамай ятаҡтар. Шарыпты артҡараҡ төшөр. Тағы артҡараҡ. Тағы ла артҡараҡ. Вот, шулай. Йәгеҙ, алҡыштар, алҡыштар. Кем еңер икән? Йәшел шармы? Зәңгәр шармы? Ура, үҙең шарт басты. Йә. Афарин. Исемең кем? Закир. Беҙҙең еңеүсе Закир. Алҡыштар. Закир, һин ҡайҙа уҡыйһың?